pidieron en el operativo? Cédula, carnet y seguro pago. Con respecto al seguro, ¿te piden la póliza o el comprobante de pago? La póliza y el comprobante Bueno, y después revisan guiño. y todo eso. Carnet de conducir, tarjeta de la moto y seguro. ¿Sos el propietario? Mi hermana, la propietaria, me hizo una tarjeta rosada. Después revisan luces. Sí, lógicamente, patente. Me parece que está bien. Antes de salir de casa, ¿tomás la precaución de fijarte si tenés todos los papeles? Sí, siempre igual lo tengo abajo del asiento o en la billetera, pero me parece que está bien el operativo igual. ¿Te paran seguido? Sí, lo que es moto sí, estaría bueno que lo hagan con los autos también. Pero los inspectores, no la policía, ¿no es cierto? El trabajo de ellos. ¿Te paran seguido los operativos? Sí, últimamente me parece que han mermado un poco, hace como un mes que ando más que nada en esta zona y no, como que han mermado un poco los operativos, pero me parece bárbaro que hagan los controles y demás correspondientes. Una, porque hay que andar legal, ¿no? Con todo al día. Y dos, por el tema de la seguridad por ahí, porque muchos robos, por ahí cambian las patentes y demás. Y la verdad que me parece perfecto esto. Creo que toda persona que anda correctamente no debe por qué enojarse o sentirse mal, todo lo contrario, ¿no?